Go̱rä bä yɛ thiec thiec nhiam yɛn nɛy diaal tin ciek kueth kä comment section min latdɛ nɛnɛ yɛn Gaa-jiök. Bia lac a walɛ yɛn Gaa-jiök cia bi nyɔk yɛn Gaa-jiök. Thil mi tek yɛ. Nyɔk bä kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n, ku thop ni lɛri cuŋni la Nuäär. Kɛn ɣöö nɛnɛ ŋu cu rɔ la mat kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Look guys, mëë tuɔɔk ben kä social media. Cɛn bɛ la gua̱n lɛr kɛl go̱rɛ bia liŋ gɔaa. Ba kɔn nɛ bä thuɔk ba lar. Ciɛn journalist. My page yours jɛ kɔn nɛ bä thuɔk ba lar. Mi lo̱k thuɔk cuɛ gur. Dian polo kɛn ni tɛ mi nhɔk yɛ dian polo. Cɛn diɛr ti than a la wä nɛ ni gur ni polo polo wä nɛ ɣä. Bi kɛn a pay? No. Ɔ kä buɔ̱n bok ni kɛ ŋu bi kɛn a luäk a latdä. Cäŋ mëë cɛn te guɔ bi mɛn Africa latdä thin. Thɛrɛ mi bi kac kac nɛnɛ mak te guamɛ kä Facebook go̱rɛ pol wärɛ ba yio̱w jɛ kɛ. So amalika kɛn kun tɔ wuɔcɛ kɛ mi lo̱k in nyin kä ram ja scroll buɔ instead of bi kuën ji̱n. So naŋ yɛn na kä level ti yɛn thin kɛ nɛnɛ bia na kueth. Thiek thiec bɛ kul thiec kɛ jɛ bia kul luɔcä. Mi ca wä team. Mi ca wä team, team Gatluak Ruɔn. Ku mi ca lar, ca wä team Gatluak Ruɔn ca kɛ gäm ca kɛ muc kɛ zik te nyani. Most of them. Ci kɛn diaal, ca wä most of them ka̱n kɛn ca kɛ muc kɛ zik te nyani. Ni di thiek kɛ Gatluak Ruɔn lɔŋ ca kɛ muc zik te nyani. Kä gäm gäm a ca lat. Cia jiɛn cia kɛ ku thiec instead of cia comment, cia kɛ thiec, cia jiök, cia lat, cia kɛ thiec guɔ, cia kɛ jiök mak. Cɛ lar ca moc kɛ zik te nyani nɔmɔ thuɔk. Wal cɛ thuɔk. Kɛ thilɛ yi information ni. Thilɛ yi information ni kɛ nɛnɛ. Ɛŋu la thuɔk ɔ la thuɔk mi la mi lɛ rɔɔdɛ la thuɔk ɛŋu. Mi ca na moc zik te nyani kɛn diaal. La gɛm gɛm a ca lat ɛ Gambɛl mi cɔal ɛ Gili East gɛm gɛm a. La gɛm gɛm gɛ ni personality du. Gɛm gɛ ni puɔ̱nydu la ji̱n, ji̱ raan. Kɛ lät ku tin Amalika kädhu. Ciɛndu te bi na kulo step dɔŋ. Ba biro gɛm gɛm a ni kulo lat. Ba ji̱ gɛm kɛ lät ti lat. Ba ji̱ gɛm kɛ muktabdu. Muktabdu tëëkɛ level tëëdä. Ba ji̱ gɛm kɛ ciaŋ a dɔŋ tëëkɛ ji̱. La gɛm pay gɛm a 30% kap kä thi̱n. 70% bɛ wä ben kɛ muktabdu kɛ lat lɛ dee kɛ muktabdu. Ni ri ca gɛm muktab kiɛn kɛn diaal ɣöö dee raan mi gua̱a̱r dee ɛ jek. 0%. Not even 1%. La kɔn mi ci kɔn ɣä go̱r kɔn lät kɔn a thuɔk, go̱r kɔn lät kɔn raan thuɔk, jɛn thuɔk ban kɔn naŋ nhiam, ci kɔn ci kac bi kɔn naŋ nhiam. Yɛ rudun diaal tin ku comment. Tin ku comment kä nɛnɛ kɛ ɣöö ca Gatluak Ruɔn ci rɛ kɛ Gatluak Ruɔn. Ɛ Gili Sɛp Kɛl. Okay. Ɛn mɛ kuath a gɛlu nɛ kɛ Thɛŋ Kuey, ɛ Thɛŋ Kuey kɛl. La thigil mɛ cɛn tuɔk kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ram biɛ ben, biɛ bɛ liak yɛ ram biɛ bɛ lɛl dit. Gör mi bi lar yɛ gɔaa. Ɛn kan mɛn ben kä social media bɛ yɛ ben dak. Cäŋ a cäŋ kɛl. Kan yɛ mɛn dak, kan mɛn lar Gaa-jaak, kan mɛn lar Gaa-jiök, kan mɛn lar nɛnɛ. But mi bi yɛn mɛn lar kɛ ɣöö nɛnɛ ci thuɔk ca lar. Duŋ liak kac ni kac dee ŋuɔn. Kɔ ci thuɔk ca lar ca yɛ gɛm gɛm wä jɛn dee kueth di̱i̱t an nööŋ. Raan mi kui̱c ɛ politic kiɛ kui̱c mɛ lɛ rɔɔdɛ Gambɛla. Kɔ ci dun ŋuan tin te guam kɛn dial kɛ yɛn jal. Most of you guys tin ku comment guam kɛ jal. Pek kɔ nɛ ci ben pan bi cɔl ji̱n gat Gambɛla. La politic Gambɛla mɛn i̱ pal gat Gambɛla. Instead of kueth yɛn. La politic kunɛ monitor yɛ guam mɛ lɛ rɔɔdɛ guam ji̱ wec ŋäcnɛ. The reason why wä wec mi dap ni ŋäcnɛ nɛ ŋu bi tuɔk thin run. So mi ca lar ɣän nɛ team, okay, let's say them, for example, a kua lar nɛ team Thok Cuat. Mi jɛ team Thok Cuat, yɛn ni dial ji̱ comment kɛn dial dee yɛn support. Dee yɛn lar nɛ mak mi lat mɔ thuɔk. Riet kä ca na gɛm gɛm kärɔ, ɛŋu la kueth thin, kä ɛŋu la mi jiɛk thin, ɛŋu la challenge thin, ɛŋu nyuɔth ɣän nɛ kuäär ca lat jɔr kɛ jɛ mɔ. Kɛ the same thing kɛ lan a lan a wän. Dee yɛn cu cieŋ ni wä thuɔk wala ciɛ thuɔk, ca gɛm gɛm wala kan gɛm gɛm. Mɛn ɛ jɛ lat. Ɛ ran bä raar kä live video mi ji̱n wɛth ɛlɔ̱ŋ ci ŋi̱ny ɛlɔ̱ŋ, just show your face right ni instead of bi rɔ tɔ̱w kä gua̱a̱r rɔ ni ku comment ni ji̱n ci ruac. Lar ɛ mak ji̱n ti kɛ kac. Ka̱n kɛ gäm gäm kä ni ti. Thilɛ zik te nyam marɛk mi ca kam kɛ. Kɛn diaal kɛn riwdun ti ŋuan, most of them ca moc zik te nyam. Ram kɛl bä ciöt lar guam mɛn mɛ ca moc zik te nyam. Ko cɛ ben comment cɛ lar ciɛ thuɔk ɛ kac ɛ wac lay. Kä kuäär kä ca moc zik te nyam. Ɛ wur yual ɛ luel. Ji̱n luel duɔth wala luel ŋa. Bɛ tham a käp rɛl. You know, I respect you so much. Kä ŋäc jiɛ nhɔk nyin ku lɔŋ la kɔn ŋa la muɔŋ. You my best friend. Gin mesmer ka salef. Biri kul kar fi ji̱n. I promise you. An thɛr an la jal kɔr ni wal. Cäŋ ji̱n mɛr mi tɛt mi ci lɛt kä mi jiɛk ba luɔc kɛ duɔp jiɛk bä kɛ ji̱. Ji̱n ca yi muc kɛ zik thenya ji̱n luel. Kä kɛn yɛn iti kɔn te kɔr gat luar wan. Ci ji̱n ji̱ ram kɛl te kɔr gat luar wan, mi bath gat luar wan kɛ dup ti ŋuan. Yɛn ni gaat kɛ kac. Lat ti ci rɔ riɛ lot bɛ wu cɛth. Guinness County de Zambia la cɛ biɛt. Thil mi cä mi la̱r ji̱ mi jiäk cäŋ kɛl. Cäŋ ruac kɔn kɔn ji̱ kɛ telephone a kɔn lan ti kɔŋ. Cäŋ kɛl gɔrɔ mi ji̱ dhɔl ja yan kɛ ji̱ nɛ ci ji̱ luäk ci jiök nɛ mɛ ci mi gɔaa. Ci ben comment kɛ gua̱ bi bä lat ya kac ya wac la ya kɛ ŋu. Ji̱ ram kual gäm ni puɔ̱ny ni ca moc kɛ zik thenya marɛk. Kui̱l bä lat ya kac. Ŋa̱n bia cɛ wä di tɔ. Kɛ ŋa̱n bia kac kac ni tɔ. Ɛ nya̱a̱ ti la lik sɔ wec nɛn. Mi ca thokdun ca la raar ciɛ go̱o̱r ɔ biɛn ɛ gak. Bɛ lɔcdun bɛ ca waŋ. Ci ji̱n puɔ̱ny ji̱n luel. A la mɛn kumä nɛnɛ. Mɛ ku kɔn tha̱a̱ gälu kɛ thɛŋ guey mɛ ji̱n ti kɛ ti gilɛ te nɛy thi̱n. Te kɔn kɛɛl. Mɛ ku kɔn tha̱a̱ kuey ku kɔn ca leny. Ɛ ji̱ ram kɛn mɛ ku thɛŋ kuey ca leny. Ɣöö ci bä raar ci jɔc. Kɛ ɣöö dual yɛn. Guic dan ɔ dee ran yɛn. Ɛŋu leny thäŋ kuey tɛm mɛ tɛ ɛŋu leny yɛn nɛ thäŋ kuey tɛ kɔnä. Kä mɛ lät yɛn tɛ mi cia lät kä nuɔrɛ mɛ dee jɔc kɔn nɛ yɛn lät yɛn ti gɔw kä nuɔrɛ ɛŋu. Mɛ nɛ la kɛl guac cia lat tɛ mi cia ben wi̱i̱ kuam ni yɛn diaal yɛn ɛ gat luar wan. Min ilar nɛnɛ mëë ci thäŋ kuɛ jiɛ nɔ tɛ mi yin ilɔ gɛr mi ni gɛr in nuɔri jɛ nɛ. Nothing. Lɛ min ci a go̱r ɔ nɛnɛ ba ilat ɔ nɛnɛ wä yɛn jiɛk go̱r yɛn bia na muɔth kɛl bi na biɛt. Ɛn cɛn a biɛt kɛ mi nɛnɛ. Mi cɛn a bath kɔr wɔn kɛ loc a rɔŋ i̱ ba kal kan buɔla. Mi thilɛ ko̱r mi ci rom ni jɛn. Ba politik ba riet yɛ. Ba nyuɔth thok, ba thok ba nyuɔth nuɔr. Ɛn cɛ naan guri nɛ mɛ Gajak, nɛ mɛ Gajiok, nɛ mɛ, nɛ mɛ nɛ. This, I said, I'm nɛ Ji̱n Gajiok, lɛ di mi jiɛk ba lar ji̱ teny. Ɛ jɛn ciaŋ yɛn rɔɔdɛ Gajak, that's me. Tiek mɔ ci bi ben gɛr itek dɛ nɛnɛ ko nɛnɛ cä wä nɛnɛ ca yɛ gäm gäm ko jɛ thuɔk ca lar. Ji̱n ca ji̱ gäm gäm, ji̱n ca ji̱ gäm gäm ca ji̱ music te nyamare. One. Muktab du ci na gɔr, gat ci kɛn gɔr rɛ kä college. Guic yɛ kä 70% ba ji̱ wä gäm gäm kä kui̱ muktab du guic yɛ nɛnɛ ba ji̱ moc käp te nyamare thin. No. Second, muktab du ruac kɛ ji̱ mi kä thilu. Pen kɛ ji̱ lat. Yan thaak kɛm yeth nɔ ya lɔ. Luaŋdu janikɛ. La kɔnä. Canɛ go̱o̱r nɛn banɛ thuɔk banɛ ya latdɛ. Mɔ kɛn ci kɔn thuɔk lat tëkɛ mɛ bɛ kɔn riɔr bɛ kɔn riɔr piny kɔn wɛrɛ. I'm telling you the truth, guy. Bɛ thilɛ most of you need to take Gambela. Mɛn ram ci gɔ̱r. Bɛ buɔ̱n in kɛ kac jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ politic. Politic ci at least this 30 kɛ 20% di thuɔk lɛ lathin. Kac kɛ liw 100% cɛ gɔaa. Bɛ do̱r bath. At least am na lɛ la jiök, okay, nɛ mɛ cɛ nɛ cuc la thok. Nɛ mɛ ca riɛk la thok. Nɛ mɛ cɛ nɛ cuc la thok. Nɛ mɛ ga wee jiɛk. Ama ca lat a dor. Gɛmgɛm a ca lat, at least gɛmgɛm a is 30% gɛmgɛm a ca jiɛk. But duŋni mi a imɔc kɛ executive nya gua mi ɛn o bu kɛn kɛ muktabu. Bɛ jɛ mat. So, Min go̱o̱rä bä lat yɛ. Ci ji̱n puɔ̱n ji̱n luel duɔth, ji̱n luel kul ben comment kä dunä mɔ. Ɛn mi ruacɛ kɛ kui̱du ci ben comment. Kɛ comment mi lɛt ci ti challenge tini why lie ɛ kac kɛ ŋu. Su shit ni. Okay. Jɛ lar ci ru kɛ jɛ mɔ. Ni di kɔn kɛn ci kɛn bi lat kɔ thil mi ci kɛn lat. Ŋäc kɛn mi ci kɛn, ŋäc kɛn ya mɔ kɛ zik te nyan, biɛn bit kɛ kɛ jɛ mɔ. Ji̱n ji̱ ram lo̱k wä nɛn ba thok ba lat. Ji̱n ji̱n ruac. Ci ji̱n puɔ̱n ji̱n luel ciɛk, ci ma nɛy diaal. Thil mi linyɛ kä Doctor Gatluak. Dee ra wä nɛn Gatluak wut cieŋ ja̱a̱n kä ji̱n wut cieŋ ja̱a̱n. Dee ra jiɛn kä ruaarɛ. That's it. Dɔ̱ŋ dee ra jiɛn kä ruaarɛ di yɛ guic kɛ jɛ nɛn. Okay, ti mi la nyamakɔ. Ki mak ɛ wut Gaa-jiök ɛn wut Gaa-jaak. Because Amalɛ Keth tekɛ ji̱ ma i̱ cäl. Gin cin bi ruac kɛ ruac ɛ tekɛ yɛ guam mɔ mi ruac yɛn nɔ nɛnɛ tëëkɛ Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. That's jɛn a go̱o̱r yɛn a wä nɛy diaal thi̱n. Jɛn a go̱o̱rɛ wä yɛn a wä na thi̱n. Ko kueth ɛn an kueth yɛn kɛ kueth yɛn Gaa-jiök diaal kɛ ciötdä kɛ ruaadɛ ɛn mak. Ɛn mak, okay, let's say a kuat dui̱r, a kuat dui̱r, kɔ ŋa̱c ɛ thil mëë dui̱r thi̱n ɛn kɛl. Ŋa̱c ɛ lat ni thuɔ̱k, ŋa̱t kun ca gäm gäm la thuɔ̱k ci kɛn zik theny amarɛ ŋi̱c kɛn kɛ jɛ. Thilɛ duer thi̱n mɛ kɛn ŋäc kɛn rɛy lɔcdiɛn nɛnɛ mak lat ni thuɔ̱k. Yɛn in ku kueth ya jak baŋ nɛnɛ mak lat ni kac ni mɛ kac ni mɛ kac. Yɛn Gaa-jiök bia lac yɛn ti ni mɛ nɛnɛ. Cakɛ lo̱ thiec. Cakɛ nyɔk jiɛn ci raan lo̱ jɔk cakɛ jiök yɛn ɛ tɛ. Cakɛ jiök ɛ tɛ yɛn mi lat yɛn ɛ mɔ i̱ thuɔ̱k wal ci thuɔ̱k. Thiecɛ kɛ. Raan kɛ nhiam wä bi raan kueth kɔn raan thiecɛ. Ni thäŋ kueth mɛ kunɛ challenge, kunɛ challenge kɛ evidence, ci nɛ challenge baŋ. Muɔ kɔn kä thuɔk ɛ tɛ, muɔ kɔn kä path a cɛmɛ la thuɔk. Yɛn team Gatluak Ruɔn. Kɛ team thäŋ kueth mɛ pa̱a̱r kɛ yɛ tɛ. Mi cia 20% jek di̱t kɛ lɔŋ. Ɣöö in a bet kä ruɔ̱n kɛ lo̱c cä lo̱n ɔ nɛn ɛ tëë mi guam ilɛ diɛn kä Nuer community. Ɛn mak ɛn la ŋa la bä raar kä ruaadä mɔ ɛn la guac kɛn a la guac ɛ kɛ kumɛ ni wal mɛ tɛ mi lät mi jiɛk ba lar nɛn ɛ lät mi jiɛk ram ɛ kɔn thäk kuec tok ɛ challenge mi. Ɛn mak ci dee ben dual ɛn kɛ ɣöö nɛn ɛ Gatluak Ruɔn ɛ cɛ ben. Ŋu leny Gatluak Ruɔn thäŋ kuec. Thäŋ kuec mi ki thil Gatluak Ruɔn thäŋ mi ki thil. Reason kä ɣöö nɛnɛ Gatluak Ruɔn ɛ doctor. Wala reason kä ɣöö nɛnɛ Gatluak Ruɔn ran cieŋ ja̱a̱n. Wala reason ɛ meth. Mɛ lar jɛ dee moc 20% kɛ jɛ mɛ kɛ kɔm ti ca naŋ kɛ yɛ tɛ kɛ tɛm Gatluak Ruɔn kan kɛ naŋ kɛ ŋa̱t ɛ. Kan kɛ naŋ kɛ, kan kɛ naŋ kɛ thäŋ kuec. Ɛŋu ba yɛn thuɔ̱kä? Wala wä nɛnɛ gui yɛn ɛ ta̱a̱ ca thäŋ kuec ca lɛŋ kɛ yɛn ɛ ca bi ca lɛŋ kɛ jɛ nɔnɔ dual yɛn. Ka ɣän bɔ la jɛ tetdä kam nhial. Bä rum kɛ yɛ personal cɛn ɛ dial cɛn kɛ go̱r. Thilɛ ram mi go̱o̱rä cɛn gat i̱ cuni go̱o̱r cɛn ŋa go̱o̱r puɔ̱nydɛ mak bä rom kɛ yɛ. Ɛn mistake cia lɛl ɛnɔ ba lar community ba lar ba ŋa̱c. Cɛn bä rar kɛ kac. Thilɛ kac mi bä lar nɛnɛ ji̱n ɛ kac ɛn ɛmɛ. Bä rar kɛ perfect thing mi thuɔ̱k mi ba ŋa̱c ɛn ɛmɛ thuɔ̱k mɛ run cieŋ bi ran lar ɛ kac ɛ tɛ bɛ wä liŋ run bɛ ŋa̱c run ɛmɛ i̱ thuɔ̱k. Kɔ nyin kun diaal cä kɛ tɔ̱w kɛ ruɔ̱n kɛ liɔ̱ŋ. Tin jiäk ti lät yɛn kɛ buth nɛ gɛ ti jiäk ti kui̱n ka thap lɔŋ. Kɔmɛ lat yɛn lat yɛn anɛ nɛ Gatluak Ruɔn ni ŋa̱t ɛ thäŋ kuec thil yɛn a kem. Mɔ yɛn wuɔth kuamnɛ. Yɛn puɔ̱nydun a kem a cual ɛn dɛ. Jani a kem ɛ tekɛ yɛ mɛ nyoth ɛn kɔ yɛn ɛ te a leth yɛn kula rɔ kɛ nɛ thäŋ kuec nɛ kui̱ kɛn thok buny thäŋ kuec kui̱ thok buny. Kä mɛ ŋäc yɛn thok buny yɛn ni dial ci wurɛ yɛn dial ŋäc yɛn a marɛ. Amarɛ kɛ tekɛ yɛ ŋu cia wä lat kɛ jɛ mɔ. Ŋot ɛ nak ɛn a rɛy ni wulɛn. Caŋ ɛn a jiäk mɛ te rɛy Gambɛl nak ɛn a the same thing ta̱a̱ nak ɛn a kɛ jɛ. Ni ti ca näk kä Nuääri kɛ tɛm mɛ kɛn tɛm Gatluak Ruɔn ni kui̱ ni nɛ ŋa̱t canɛ kɛ duec. Kɛ tɛŋ ni ti kui̱ ni tɛm tɛŋ kui̱. Minɛ kɛ guic bä ni dia näk kä puɔ̱ny ta̱ŋ kä ruadɛ. Puɔ̱ny ta̱ŋ kä ruadɛ ca wi̱i̱ ni di kɔ gua̱th kɔm ca mathin. Kui̱ ni tɛŋ kui̱. Yɔ mi ci kɔn ben. Ca wä lat kɛ ca wä. Lat kɛ nɛ mi bia wä no. Yes. A bɛl kɛ ni di 157 kɛ za bɛl a ni ti kɛ dil. Mi lo̱k kɛ thäŋ kui̱ kɛ jɛ nɛ ci di̱n ɣän nɛ tëë mi di̱n mi cɛ lɛ lɔŋ gɛr ɣän nɛ nakä na. The same thing mi nakä na di bɛl kɔ yɛn te kuäärä dɔ. Yɛn ca ilɛ duɔr kɔn nɛ mak binɛ. Ɛŋa mɛ kuanyɛ ɛŋa leth kä media guam ɛŋa jiök ɛnɛ mak ruac ni. And I'm fight for freedom. Kua fight kɛ thuɔk, fight kɛ nɛ ba thuɔk jɛ kä Gambel. Cɛn fight kɛ nɛ ji̱n kuäärä tem bi kam thil tari bi go̱o̱rä kä jɛ. I'm misunderstanding mal fɛl kɛ. Mi nakä Nuäri. Nakä kɛ. The same thing jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ ku kɔn lo̱k go̱o̱r kɔn dee thäŋ kuɛ dee gɛr kɛ. Ŋa tekɛ personal problem kɛ jɛ kɛ thäŋ kuɛ. Dee lar nɛ thäŋ kuɛ lo̱k ɛn nɛmɛ kɛ jɛ. Yɛn koc na biɛt ŋuɛ̈ni diaal dee kɔn te ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛm thäŋ kuey. Te lar ɛ thäŋ kuey nɛ te nɛ thäŋ kuey te nɛ thäŋ kuey te nɛ. A te cia sa cia käp. La bɛ wäŋkun. La Kuoth cɛ te nhial kɛ ram kɛl. Jɛn ɛ ku kɔl wiɛ kɛ jɛ kɔn diaal kɛ ɣöö nɛ thäŋ kuey a bä raar. Dɔ̱ŋ bi ram mi gual ɛ ben. Mi ci raan ben kä ŋuɔ̱t ɛ nakä ni kɔn ɛ nyɔk li̱w kɔn. Jɛn ɔ nɛnɛ mi ci raan riet cɛ dee lon ɔ nɛnɛ ram ɛ dok ɛ gac jak kɛ lo̱k ɛ gac jiök. Ku mi la riɛk kɔm la yɛn a naŋ kä dör. Kɔm ci yɛn ŋäc nɛnɛ kɔm Nuäär diaal. Kɔm dan kɔn diaal. Ci kɔm gac jak kä ci kɔm gac jiök. A kɔm Nuäär kɛɛliw. Mi kɔm Nuäär kɛɛliw mi lo̱k yɛn a ba dollar bia naŋ nɛnɛ gac jiök go̱r kɛn naŋ kɛn kɔm kiɛ gac jiök go̱r kɛn yier kɛn kɔm. Amalka kɛth mɔ. Ɛ walɛ kɛ ri nɛth amalka kɛth. Silisi. Nɛk a lɔr ruɔn mɛ tɛ banyɔ kɛ luc ca kɛ moc kɛ zik tɛ nyam marɛ kɛ mi cɔal i̱ gili yith gɛm gɛma. Kɔn kɛ dak kɔn ŋa̱c mi cɔal i̱ gili yith gɛm gɛma. Mi cak yɛ ŋu yiëë ŋa̱c yɛ bukul ben thiec kɛ ŋu ci tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ kun kui̱c kɛn dɛɛkdiɛn. Mɛ tha̱a̱ŋ kuar kun mi naŋ raan kä gɛm gɛm wa i̱ thiec tha̱a̱ŋ kuar ku ci raan cak loc ni duɔ̱ɔ̱r. Ŋäcɛ jɛ tɛ ŋäcɛ rɔɔdɛ. Question ti thiec yɛ wä dee raan kula explain bɛ lat. Thilɛ jɛ. So cä wä bär. Ciɛ ji̱n Mister Luel. Bɛ tham ma käp dan a lä ji̱ ba nyɔk luc inyɔk. La comment ni kä mi ji̱n politician bu ben comment kä activist ni kiɛ ram dɔ̱ŋ go̱o̱r a ti mi larɛ kɛ opinion kä pecdɛ. Bi bä lar kac kä ji̱ ram kɛl kɛnɛ di ca gäm ti ci zik theny a jek. I feel like ɛn you manipulate people. I feel like ɛn guli te ɛn gu na manipulate lɔŋ ko mi ca yi gu ca gɛm gɛm mu la ci tekɛ zero. Zik theny a marek ŋäc yɛ ti kɛ zik theny a. Ci dee lel ci dee comment jɛn ji̱ ram kɛl dee lar nɛnɛ thuɔk bat di kula explain. Ciɛn. Cɛ guac kɛ ji̱ kä ci ji̱n kärɔa. Cɛ guac kɛ ni ŋuan ni dial te comment ni kɛ dial rɔ nɔ comment ni pɛlɛ bɛ comment kɛ duɔp jiɛ bɛ comment kɛ duɔp ŋa̱c ŋa̱c kɛ lɔ. So please mi ji̱ ram kuɛ polo kɛ nɛnɛ tëkɛ maŋ mi bi la ni nɛnɛ gal ruɔn gua̱a̱. Just kuan polo wala. Of course gal ruɔn gua̱a̱ as a Nuer. Kɛ politic mi tëk mi ci dui̱r ba lar ɛn nɛn ci duɔr dui̱r. Yɛn ni diɛ ruac tɔ thiram linyɛ gal ruɔn cäŋ thiec yɛn ɛ yɛn yɔt ɛ gal ruɔn mak ŋu la kam dun. Ŋäc yɛn mɛ ba rar kɛ nhiam nɛ mi mɛ pay ŋa̱t dɛ cɛ wä kum nɛ mɛ kumɛ dɛ. Ɛn ɣöö ca lar ɛ kumɛ dɛ cɛ luɔn nɛ cɛn dɛ challenge mi tëk mi ci dui̱r. Nuɔri guecɛ. Lɛp wäŋkun. Dɛŋ mi di ca bana nöŋ ji̱ dun politician kɛ kac. Ɛn politician ci nöŋ ɛn mi ci kuany mɛ ku dhɔrun president ɛn ŋu cɛ lat dhɔrun kɛ nhiam. Ŋu cɛ lat kɛ nhiam rɛy wec. Ŋu cɛ lat kɛ nɛn bi dor kɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. So kɛ nhiam kuanɛ jɛ guic ɛ gua̱a̱ jɛ wiaa kua thiec ɛ naan nɛ mɛ ca lar ma kɔn ɛ ka ca gɛm gɔn ɔ kan gɛm gɔn state ɔ bi ben kuëni yɛn. So cɛ wä lɔŋ cɛ ruac ɛ lɔŋ ni mindan. Tha̱a̱ŋ wanɛ dɔ̱ŋ cia guic jɔk gaak kɛ lɔŋ cɛ riet ɛ jek cɛ kɛ lat. Lɔcdun kɔc. Lɔcdun a kɔc because I feel like nɛ kɛn kɔn thuɔk tɛ kɔn kɛn kɔn nɛn. Guic kɔn rik nɛn kɔn ci kɔn rik kɔn nɛn. Kä cakɛ päl kɛ guam ci bɛr ɛlɔŋ ci kɔn kɛ lat. Kä duɔp ci kɔn kɛ lat kɛ jɛ wun nɛ. Päl kɔn na lat. Ci kumɛ dee cu bä raar dee kɛ cu lat jɔk yɛ dee cu tɛcu. But kumɛ tekɛ ruɔn kɛ liw lar a päl piny. La jaŋ ŋäcɛ ŋun lɛ rɔɔdɔ. So, kono, lat kumɛ ina tek almost path ba dek ɔt path ba rɔ yɛn na ci na kɔ muk tap. Na kɛ na ni thuɔk dap ba bay. Gat kunɛ kɛn tekɛ ŋa̱t kɛn tekɛ security. Nakä na gua̱n diaal. Mëë wa jiɛn a wa duɔl loc mëë ya na näk i̱ täŋ mëë wa na loc gaat kunɛ kɛn ci jiɛn kɛn ɛ wa na luäk i̱ täŋ. Kɛn ɛ wec lar nɛn ɛ yɛr ba kumɛ dan ba yɛr. Ɛ kɛn yɛn puɔ̱nydun yɛn amararɛ nɛ wut ɛmɛ cualɛ Gatluak Ruɔ̱n. Team Gatluak Ruɔ̱n mi cɛ wä team kɛ liw. Tekɛ thi̱n mɛ Gaa-jiök ci Gaa-jaak rɔ la team Gatluak Ruɔ̱n. But yɛn ni di kueth run ŋɔ mɛ most of you guys kɛ yɛn dhɔl gat Gaa-jaak. Kueth yɛn kui̱ yɛn lɛl nɛnɛ kɛ nɛnɛ yɛn Gaa-jiök. Yɛn kui̱ yɛn lɛ kueth kɛ jɛ mɔ lar yɛn nɛnɛ kacɛ kacɛ ciɛ thok. Yɛn Gaa-jiök bia lac. Imagine. Takɛ language mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. La Facebook mi go̱o̱rɛ dee bup banɛ ba banɛ buɔ̱m ni piny. Wä cin ca go̱o̱rɛ jɛ nɔnɔ dee wä thin malaka kɛnɛ kɔ ŋa̱cɛ jɛ cɛ kɛ nɛn cɛ wä kɛ rɛydiɛn. Ŋa̱cɛ mɛn jiɛk la kɛn a yɛr kä community, ŋa̱cɛ mɛn jiɛk la kɛn a lɛt kä nuɛr kä nuɛrɛ. Wä ti nak kä social media ci mi tɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ. But in level dan ɛlɔ̱ŋ dee yɛn na naŋ thin kɔn ɛ ti te mu lɛ ran ruac nɛnɛ Gaa-jiök Gaa-jaak. Division dee ben rɛy community kä da̱ŋ ŋäc yɛn ɛ ɛn fɛk dit. Cɛ da̱ŋ mi tɔt dee kɔn loc i̱ ko̱ri kɔn dee wala kɔn a tiɛt ɛ Gambɛl. Kä nɔmɔ dee kɔn jawä dee kɔn guic la stupid nɛ. Cɛ kɔc a kɔn dee guic la ni gɔw. A jɛ luth na rɔɔdiɛn gɔw ci ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi dual kɛ na Gambɛl. Thil mi dual kɛ na cäŋ kɛ kɛɛl. Mi kuay respond kɛ duɔ̱p la yɛn respond kɛ jɛ. Dee bɛc ɛmɛth mɛ la rɔɔd a nuth kɛ jɛ mɛ wä nɛnɛ ɛ ram mi ŋa̱c kɛ nɛy ti ŋuan mɔth nɛy ti ŋuan guur kɛnɛ. Mi cɛ language mi jiɛm ci rɔ lon mɛ dee Nuɛr community dee da̱a̱k kɛ jɛ. Yes. Gambɛlɛ dee kɔn naŋ guam cɛk cɛk ɛlɔŋ ci kɔn nyieny kɛ rɔɔdan. I promise you guys. Daa gua̱c cɛk cɛk ɛlɔŋ. Kä nɔmɔ cin cak go̱o̱rɛ jɛ. Min go̱o̱rɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca rɔɔdan mat canɛ jal kɛɛl. Mi ci guic i̱ tëë mi jiɛm mi cɛ lar kä guic yɛn ɛn ca Gatluak Ruɔ̱n nyɔt kɛ jɛ bi cu guic ni Gatluak Ruɔ̱n mi ca nyɔt nɛnɛ ɣöö i̱ Gaa-jaak. Please go and follow. Mi ci tɔr guic i̱ tëë mi ca lar kɛ kui̱ team Gatluak Ruɔ̱n, Gatluak Ruɔ̱n tëë mi ci nɛɛk kɛ jɛ dui̱r. La bä lɔcdu lo̱k. Go and follow. Ku Gatluak Ruɔ̱n ci Gaa-jiök rɔ, ci Gaa-jaak rɔɔdiɛn tekɛ kɔrɛ, te Gaa-jiök thi̱n. Ku mi ya wä team Gatluak Ruɔ̱n, ci Gaa-jaak rɔɔdiɛn. Wala wä Gatluak Ruɔ̱n ka dhol ka wur Gaa-jaak rɔɔdiɛn. Dɔ̱ŋ jɛn guic yɛn ɛnɔ kɛ jɛ mɔ. Kuoth yɛn Gaa-jiök diaal, ɛn ta̱rɛ Gaa-jiök kui̱ mak. Mi ci thuɔ̱k ciɛ lar. Duŋ te ka jɛn dee gɔaa. So thuɔ̱k cɛn bä päl kɔ lat jɛ. Thuɔ̱k ba lat ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Mi lo̱k ji̱ lo̱k liɛŋ thukä, wër gua wi̱tɛn. So jɛn ɔm bä lat jɛ mi kan comment kun kan kɛ loc. The reason cɛn kɛ loc kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋkun te kɛn Gambɛl baŋ. Thilɛ thuɔ̱k mi ŋäc raan mi wëë. Thilɛ thuɔ̱k mi ŋäc raan mi wëë. Lakin lɛ rɔɔdiɛn kä Gatluak Ruɔ̱n. Kɛ tɛ mi wä kɔn ku kɔn gäm la Nuɛrɛ. Thilɛ mat, thilɛ ŋa̱t, thilɛ ku kɔn gɛm ni jɛ la nyuur kɔn kɛ jɛ thiec kɔn kɛ question. Thilɛ mi guam mi dee yɛn guic dee lat. Maybe wi̱i̱ kuam cɛ promise. Right? Cɛ promise duŋ pi̱i̱ni kuɛ palä. Diom kɛ thɛmɛ wal thɛm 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 kuɛ pi̱w cup kɛ math. Thɛk thilɛ pi̱w ŋui̱ kɛ nu lɛn. Yɛn cuɛ lar. Bɛ rɛ ku rial kɛ dee mi ca bi jiök nɛn ti kɛ duer. Ŋu cia ku thiec kua la wee lɔ Kuɔth. Ŋu cia ku thiec bi ran tetɛ kam nhial bi ran ŋu kuäär takɛ thiec. Cɛ jiɛk ɣöö thiec kuäär ɛn puɔ̱ny dee thiec. Ŋu la yɛk thi̱n ɣöö dee thiec kuäär mëë ci promise lɛl ŋu ci dhal. Ŋu ci ku dhal thuɔk kä duŋ pi̱i̱ni. Duŋ pi̱i̱ni mëëdan mëë ta̱a̱ kä Gambel ki mëë cä ben gua̱a̱ duŋ pi̱i̱ni ki mëë ki tɛm thi̱n kuec ŋuäni jɛ lɔŋ dhɛn tɛɛ. Mi ci ka lɔ rɔn a wi̱i̱ kuam. Kɔ promise ji̱ ka lɔ ruɔn lat cɛ wänɛ nɛ pi̱w ka päläkä. Duŋ pi̱i̱ni ba duŋ ni ba rialäkä. Ŋuɔ̱t mɛ nhakɛ jiɛwni dɛ. Math kɛn jiɛ, math kɛn pi̱w jiɛwni tɛm rɛy kɔnɛ. Thilɛ question mi thiec yɛn kɛ luɔt ruɔ̱n kɛ jɛ. Thilɛ question mi thiec yɛn nɛ kɛ luɔt ruɔ̱n kɛ jɛ. Kɔn nɛ kɛ luɔt ruɔ̱n puɔ̱ny din kärɔɔdiɛn ɛ ciɛk. Kɛ luɔt ruɔ̱n ɛ jɛn nɛ ta̱kɛ na. Kɛ luɔt ruɔ̱n thilɛ na. Kɛ luɔt ruɔ̱n ci kɛn ɛ päl. Te lo̱ckiɛn kɛ rɛw. Ciök kɛl jakä lɛ mi thuk kä kua̱r kɛ luɔt ruɔ̱n, ciök kɛl jakä kɛ luɔt ruɔ̱n. Kɛ kɛn kɛ luɔt ruɔ̱n cɛ na luäŋ ɛ ga̱ŋ. Gua̱a̱th tuɔɔk kɛ rɔ̱diɛn däŋ thi̱n ɛ tɛmɛ danɛ ca thäŋ ca wut cua liw, Simon Moon mëë ca joc. Juɔc kɛ jɛ without approval. A lɛ mi thuk kä thil mi cɛ lɛl. Thil mi cɛ nööŋ. Cua mun joc kɛnɛ mun luäŋ ɛ gaŋ. Jɛn guɔt dual kɛ nɛ gal luaar ruɔn. Nɛ gal luaar ruɔn te duec kɛn a lɛ mi thuk kɛn ciaŋ wär kɛn cieŋ dɛn mɛrɛ jɛn nuɛɛri thop kɛn kɛ. Jɛn ca lat ɛ kac bä. No. The reason why lat yɛn nɔ kɛ jɛ. Guic ni ɛ wut Gaa-jaak. Guic ni ɛ wut Gaa-jiök. Ci guic ni mɛ nööŋ rɛy community kä. Because ci kɛn gal luaar ruɔn guic la nɛ gal luaar ruɔn cɛ kɛ bi luɔk. Ram mi la jiök na nɛnɛ politik cɛ na bi luäk. Ram lät na ɣöö nɛnɛ politik thɛr mi bi rɔɔdɛ gɛr. Ram lät na ɣöö nɛnɛ politik tëë nɛnɛ. Guiy yɛn bi na luäk thin. Janyɛ walɛ kɔn nɛn lat ni yi nyin kɔn. Nyuɔth ni yi ɣöö nɛnɛ bi na ben kä yɛ. Ca yɛ päl kɛ tɛm mi bär kɛ liw. Ka̱n buɔla ba puɔ̱nydun jakä bec. Kɛ ba thuɔ̱k ba lat yɛ bi community yɛ ŋa̱c ɛ nɛn mi lat yɛn ɛ ci mi gɔaa. Kɛ yɛn wä yɛn ɛ jiɛk. So go̱o̱ri jɛ nɛnɛ banɛ rɔɔdan luɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p banɛ thok banɛ jɛ lat kɛ. Yes, I know brother. Ŋa̱ jɛ ci Gaa-jaak diaal. Most of them ci kɛn diaal ci kueth. Ruac nɛn kɛ puɔ̱ny ŋuɛ̈ni Gaa-jaak tha̱a̱ŋkiɛn tin kueth tin te gan manikiɛn kɛ politic. Ci Gaa-jaak diaal cɛn dee lar Gaa ɛn dee bi la ilar lɔ ci Gaa-jaak diaal ci kueth kanɛ lar nɔnɔ. Kɛ most of them kɛ dhɔl Gaa-jaak tin gaŋ kumɛ ɣöö kɛ kumɛ da tin gaŋ kumɛ kɛ ɣöö nɛn ci ran thuɔ̱k ci ran aŋgör. The same thing run bä dee ni ben a Gaa-jiök ɛn kɔm. Dɔ̱ŋ di cok guɔ nɛn a gaŋ a kɔm. Lar a jɛ cɛn thuɔ̱k cɛn bi lar kɛ ɣöö nɛn a Gaa-jiök ruecdä ciɛn ɛn ɛmɔ. Tin lɛ ruecni puɔ̱ny ɛ thieny cɔl dee jiök kac yɛ. Ɛ jɛn tëk ci rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ. Mi jiɛk mi lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔd lot mi bi na naŋ kɛ ti ci rɔɔd lot. Go̱rɛ jɛ. Cɛ mɛ bä ba̱nyɛ kɛ jɔak riɛt jɔak kä. Yɛn gua̱n di̱t ni ti tekä Gambɛlɛ kɛn diaal. Yɛn yuɔth diaal te ci bä raar kɛ Salama Selbi te ci wur. Ŋot yɛn mɛ te ca promise kɛ yɛ thilɛ yɛ. Thilɛ yɛ lät. Gat bär tekɛ thurbiɛlɛ. Gat bär tekɛ business ni. Yɛn tin thilɛ lät yɛn ca gak kui̱ kɛl kɛ nu lɛn. Gat lɔr ruɔ̱n ɛ ci ben mëë ku kɔn kɔŋ mëë lor kɔn lor ɛ di̱i̱t dan dɔ̱ŋ dee kɔn moc kɛ chance in dee kɔn lät dee kɔn kɛ lat. Jɛn ɔn cɛ kɛn. Thiec jɛ kɛ warɛgak ci ma ɣöö nɛnɛ thiec jɛ kɛ warɛgak go̱o̱r nɛy duɔl. Kiɛ yɛn Nuer community a duɔl kɛ yɛ. Mi ko̱t yɛn kɛ yio̱w ti ŋuan kɛ jɛ ɛŋu. Lät li math ɛn di lät ɛn cakɛ lät kɛ jɛ ɛŋu. Ɛŋu cia jäl kɛ cia wä rɛk nak kɛ yɛ kɛ jɛ ɛŋu. Thiec jɛ. Thiec jɛ bia thiec jɛ kɛ luaak bia cɔl kɛ kuäärun bia thiec kɛ rikun tin ŋɔ̱ŋ yɛ. Cɛ bi duɔl kɛ yɛ. Ka̱n buɔla thith bɛ thith nɔm yɛn ɔ mi ŋi̱ci thith kɛ thok buny lon ni dɔw. So bar rɔ nan bar kɔn diaal gɔn thok kɔn thinɛ yɛn nɛ gal lɔ ruɔn. Ka̱n buɔla ɛ tɛn mi na rɔ diɛ diɛ ba min thil yɛn la weakness kun ba kɛ lat because da kama gon dun di̱t ɛlɔŋ. Bɛ tam thil lek na. Kɔn thil ni personal problem kɛ Tɛŋ Kuey mɛ jiɛn ni Tɛŋ Kuey. Mɛ nyier kɛ jɛ lɔŋ kuan cal in leadership dɛ. The same thing ba lɛt kɛ jɛn leadership dun ti yɛn thin. Wa i̱ cal in leadership dun. Bia popularity go̱o̱r yɛn mɔ kɛ buɔm bia lose. Bia lose. So anyway, thank you ci lɔ tɛt bia tekɛ mal. Ni ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn lat den lɔcdɛ lat ni yɛ thuɔk dɔ̱ŋ ti thin ki mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Na cakɛ gem mi yɛn ka jɛ bia thiec.